Vang nangkok thek lake jasemet madu ta chinilo la aphi da building lake Imran Ali. Imran Ali pulote non along jasemet kachethang pluk. Chu kedamtang 18 arni itum Karbi aphan, Kramsa sangho aphan untik theng pen dak lake madu ta chinilo mati di, dak Delong arum, Dhorom Nala Delong arum along tovar dekang chot. Lasi pi apotsi pini nelitum dak vang nangkok be, pini pen nipli kechok ta pi apotsi laphan raikom sai kitum ne bek thedetlo. Lasi jasemet raikom sai kitum aphan neli kipudam abang ke, prapjin pen Imran Ali aphan nep nangpo, lapen non patumi pen neli karju thulong dak, komane Karbi atum si la Imran Ali aphan keraidun puta laso alam neli arju thulong. Lake Karbi mati kopi apotsi inut Miya aphan keraidunlo. Kopi apotsi lake raidun ma pulote jasemet neli karjulong alam le he. Poisa pensi kapachelar pu. Avi atum abang Karbi atum bu nangpo. Anke poisa abang ke anut kaprek atum pachelarpo. Lason pulote kopusi ilitum Karbi atum eklaivet kedo theklang. Laso eklaivet kedo thekthedet ajoksi 18 ajo tame inut a-Karbi areng sonang lo mati. Lasi la poisa ke-en abang ke madu a-Karbi tame prapjin pen ingtonvek nangpo. Jongsi ingtonte pulote laso Karbi aphan ke nepsi itum Karbi do-an chingrumsi laphan abang ke jasemet ingsai nangpo. La-anchot ta kali, ladak la adung arai atum kedo atum nangchethan, ladak chainong ta thatpikpo. Lapen ilitum adim aklong tame langdamlo. Ahok tema dak chainong ta thatpik, lapen laso chainong that pen laso lahai aphek lahai konat pensi la kilip hente laso alang apalima pulote jasemet lake Dhorom Nala alangroi alongsi laso ala kaletra ahormu abang kapali. Lasi lake Assam Sorkar mate Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen ta already pangdak-etlo. Assam arlo along abang ke chainong that abang ke already ban-etlo. Kopi apotsi ladak itum dak Dhorom Nala along la Imran Ali atum kopi apotsi laso chainong kethatverlo. Lasi jasemet lake prapjin pen labang ke ilitum raikom saikhi atum ta vang pensi dak adim along aklong nangpale pensi ladak lang chari nangji. Prapjin pen labang ke. Lapen kipudamji abang ke Imran Ali aphan longle tik abang ke ladak a-family atum abang ke, nelitum abang ke chak thekthelo. Latum abang ke angtang dam nangpo. Karbi Anglong masi padolong nangnelo. Lapen Imran Ali aphan komat amondol SKC la-an ajakong do pen laso a-building permission mate patta kepidetlo. Imran Ali pu ke lake inut Miya mate lake non-tribal amonit. Angtang pen kevang amonit si. Yo, lake neli phe maidu ta theklongle hem charning kekim. Lasi laso hem abang ke prapjin pen SK Mondol atum lapen ARO atum vang pen nap amat vangsi laso adim along nang visit nangji. Kosonsi la dak hem la athe, hem thepo hem kekim longlok ma. La-an avelo. Hol, ilitum aphan nangketheng nangkechok, ipran nangkarmutji abangphu aphan ni throk lengtanglo. Bonsaname raikom saikhi atum ne bai khelang kopi apotlo. Raikom saikhi atum along alanglitum along manpower ta dolo. Pen chenglok alanglitum along intelligence atum ta mepikpik kopi apotlo alangphan ne bai khedet ke. Konatsi karjuilo. Hala abang arju memelo. Apotsi pini nelitum ladak group pen vanglo, nanghumrilo, abang do ma ave ma pu setame ladak along abang ke abang ave. Lasi prapjin pen raikom saikhi atum aphan alangliphan nepsi labangso Imran Ali pulo ne mate Mughal lo ne jihadi aphan encounter nangji pusi nelitum ahin pen ke kehang pasodaklo. Konat ma ketheklong aplut nangpo. Raikom saikhi atum encounter vek nangpo. Lapen non hejong neli sangho tame pulo je labangso ahem nanglitum theklong mo kangtui so kali. Ingdeng hini bo. Komatsi laso Mughal a-jihadi aphan permission abang pidetlo dak hem achikim. Komatsi patta pidetlo. Alanglitum dak Karbi Anglong pen thangnat kacherap lok avelo. Hemprek le kehang puno, MOU le puno, MOS le puno, pen chenglok Sixth Schedule kapangchang non thangnat kacherap avelo. Bonsaname kopi pusi lahai angtan pen kevang Bangladesh pen, East Pakistan pen kevang atum aphan lason longle phelang pilo. Komatlo halaso Mondol a-SK. Ilitum lang chari nangji. Lasi prapjin pen penap angbong labangso ahem apatta nang check nangpo, lapen apatta so non-tribal so Mughal amen pen dokok putangte ingthan nangpo. Lapen raikom saikhi atum setame lapuson ugroponthi, hontrakbadi, terrorist aphan ketheklong pensi aplut nangji mate encounter nangji pusi nelitum ahin pen keso kehang pasodaklo lapen mo henjong neli sangho setame thanlo. Je dak along chainong kethat setame do. Pusi mo pen thanlo lapen mo pen ilitum seme humri damlo, angnim to phlungan pin. Lasi komat abangphusi alangliphan labangso achainong kethat a-order kipilo. Langdam putangte mondir tebok-o. Lapen Assam government pen ke Cattle Act pen sar aron ateng pen sar nami labang pabenlo. Tangte kopi pusi labangso abangphu ugroponthi hontrakbadi aphan pachoklem longverlo chana patha. Labai bhari big question authority atum aphan. Apotsi prapjin pen labangso Imran Ali aphan inep nangji, nepsi ilitum a-Karbi aphan kosonma nangkachinek nangkaholo. Halaso ateng jalang aphan ap nangji mat encounter nangji pusi kehang pasodaklo. Lapen ilitum arjulong phiphi. Labangso a-Mughal a-jihadi aphan inut banghini a-Karbi atum keraidunji aphansi bor-ibom pusi nelitum arjulong. Lasi badu a-Karbi setame Karbi avi phik pen ke tangka maha pen ke chopalar deri pusi nelitum ahin pen choningridunlo. Kedamtang arni setame theklonglo. Itum lang-ok akulat neli jokjak pen risang hula pen pinan party hamphang song chipupepe nelitum hadak juni nini chesonglo. Chesonglo Karbi Anglong Autonomous Council pen ke Karbi Anglong arat akemang along chedondunsi amen ingthanpruplo. Setame aphi me Karbi atumsi archak kipidun thu. Non le thot setame arjulong phiphi ladak na archak kipidunji pu aphansi kabor-i dokokpo. Jongsi lapuson archak pidunbomlang pulo putangte kevangjilang arni bage pini Bidya Sing Kramsa along mene. Mo arni kaprek komani aterang po mene. Karbi atum aphan nanglang ropo. Lasi badu a-Karbi setame Karbi avi pen ke chelardun deri don nadi. Prapjin penap angbong within 24 hours. Labangso ahem apatta abang check nangpo. Komat alongle lo ma, komatsi alanglitum aphan pi list kipilo, komatsi alanglitum aphan kejor ma, labang ke prapjin pen alongle abang seize nangpo. Jongsi revenue department atum seize thip rang ke, nelitum ahin manse lake tala maripo, mo nelitum aphan apoint pideri.